El sol de Ciudad Real se hundía como una herida abierta en el horizonte manchego, tiñendo de sangre el cielo que se reflejaba en los ojos de mi amante. Carla, por Dios, ayúdanos. Sin ti estamos perdidos, gritó mi hermana mayor, arrodillada en el polvo de la plaza mayor, con las manos temblorosas alzadas hacia mí como si yo fuera una santa profanada. En ese instante, mientras el eco de sus palabras rebotaba contra las fachadas de las casas solariegas, recordé el primer bofetón que me dieron, no con la mano, sino con las lenguas viperinas de este mismo pueblo que ahora me suplicaba clemencia. Yo era Carla, la hija rebelde de una familia de hidalgos venidos a menos, criada entre olivos centenarios y misas dominicales que olían a incienso y hipocresía. A los 32 años, cuando Victoria y yo decidimos adoptar a Sofía, una niña de 5 años con la piel de ébano más puro y ojos que guardaban los secretos del Sáhara, el mundo de Ciudad Real se partió en dos. No era solo por su color, era por nosotras. Dos mujeres que se amaban en la sombra de las alcobas, que compartían besos robados bajo la luna de la Mancha, que soñaban con una familia en un país donde el amor como el nuestro aún se susurraba como un pecado mortal. Lesbianas queriendo jugar a las madres con una morenita huérfana. ¿Qué sigue un circo de sodomitas?, me espetó el cura en la sacristía, mientras mi madre, con el rosario entre los dedos, apartaba la mirada como si yo fuera un espectro. Victoria, mi Victoria, con su cabello negro como las noches sin estrellas y su risa que podía iluminar las bodegas más oscuras de Valdepeñas, fue mi ancla en esa tormenta. Nos conocimos en la Universidad de Castilla-La Mancha, en una clase de literatura del siglo de oro, donde ella defendía a Sor Juana con la pasión de una torera. El amor no tiene género, Carla, solo alas rotas por los que temen volar, me dijo una tarde, mientras compartíamos un tinto en la taberna El Quijote, y yo supe que había encontrado mi dueña. Pero adoptar a Sofía fue nuestro Quijote particular, una batalla contra molinos de viento racistas y homófobos. La niña llegó a nosotras desde un orfanato en Madrid, con una maleta de cartón y una sonrisa que derretía el hielo de los trámites burocráticos. Mami Carla, ¿por qué la gente me mira raro?, me preguntó el primer día, mientras caminábamos por la calle del Prado, y yo con el corazón hecho trizas le mentí, porque eres un tesoro que brilla demasiado, mi amor. Los primeros meses fueron un calvario envuelto en encaje. Mi familia, esos hidalgos de pacotilla que presumían de linaje en las fiestas de la Virgen del Prado, nos repudió. Mi hermana Elena, la mayor, la que siempre había envidiado mi libertad, lideró el coro: has traído vergüenza a la sangre de los Mendoza. Una negra en casa de dos invertidas. Es una afrenta a Dios y a Franco. Las vecinas, esas beatas de la cofradía que chismorreaban en el mercado de abastos, nos señalaban con dedos huesudos: mira, las mariconas con su mascota exótica. Pronto les querrán quitar a la cría. Hasta el alcalde, un tipo gordo con bigote de mosquetero, nos negó la subvención para la casa adaptada, murmurando algo sobre valores familiares tradicionales. Victoria, siempre la fuerte, me abrazaba por las noches en nuestra finca al borde del Guadiana, donde el río susurraba secretos antiguos. Ellos no entienden, Carla. Pero Sofía nos ha elegido, y eso basta. Y en esos momentos, mientras su piel olía a jazmín y a tierra mojada, yo encontraba la fuerza para seguir. Pero el verdadero veneno goteaba lento. Una noche durante la Feria de Mayo, cuando las luces de los farolillos bailaban como luciérnagas borrachas, oí las risas. Estábamos en la caseta de la Peña Taurina, Sofía dormida en mis brazos con un vestido de volantes blancos, cuando un grupo de primos lejanos se acercó con copas de manzanilla en la mano. Vaya, la familia feliz. ¿Y qué, Carla? La niña ya te ha enseñado a cocinar paella africana, bromeó mi primo Javier, y el corro estalló en carcajadas. Victoria se tensó a mi lado, su mano apretando la mía bajo la mesa, pero yo exploté. Cállate, imbécil. Sofía es mi hija, no un chiste de borrachos. El silencio cayó como una losa y Javier, con los ojos inyectados en vino, escupió: hija de dos mujeres. ¿Quién es el padre, el diablo? Aquella noche volvimos a casa en silencio, el carro traqueteando por caminos de grava, y Sofía despertó llorando porque me odian, mami. Victoria la acunó cantándole una nana de Lorca que hablaba de amores prohibidos, y yo juré que los protegería a toda costa. Años pasaron como páginas de un libro quemado a medias. Sofía creció en nuestra finca, entre viñedos que olían a mosto y a promesas rotas. A los 10 años, ya corría descalza por los olivares, con el cabello en trenzas que Victoria le tejía con flores de romero.
Íbamos a misa los domingos, sentadas en el fondo de la Catedral de Santa María del Prado, donde el órgano tronaba como un juicio final. Pero los murmullos no cesaban, la negra de las lesbianas. Pobrecita sin un padre de verdad. Yo respondía con sonrisas falsas, horneando dulces de almendra para las vecinas que nos evitaban, tejiendo una red de silencio alrededor de nuestro amor. Victoria, ingeniera en la cooperativa de vinos, era mi pilar. Somos como las olivas, Carla, prensadas hasta sacar lo mejor. Pero en el fondo, yo guardaba un secreto que me carcomía como la filoxera a las vides. Mi madre, en su lecho de muerte, me había confesado que mi abuelo había sido un falangista que reprimió amores como el nuestro en los años oscuros. No lo repitas, hija, o te arrepentirás, me advirtió, y yo lo enterré, temiendo que saliera a la luz y manchara el legado que Sofía merecía. El primer gran conflicto estalló cuando Sofía cumplió 12. En el colegio de las Carmelitas, una maestra devota la acusó de contaminar a las otras niñas con historias de familia impura. Señora Carla, ¿no cree que una niña necesita un modelo masculino?, me dijo con esa dulzura venenosa de las monjas manchegas. Victoria, que llegó furiosa de la oficina, plantó cara: lo que necesita es amor, hermana, no sus prejuicios de cruzada. Pero el daño estaba hecho. Sofía volvió a casa con moretones en el alma, negándose a comer el gazpacho que tanto le gustaba. Ellas dicen que soy un error, mami Vic. Que ustedes me adoptaron por lástima. Aquella noche lloramos las tres en el patio, bajo el cielo estrellado de la Mancha, donde las constelaciones parecen cruces invertidas. Decidí pelear, canicé una reunión en el ayuntamiento con carteles hechos a mano que decían: familia es amor, no sangre. Pero el pueblo respondió con boicot. Nadie compraba el vino de Victoria, y mi taller de cerámica, donde pintaba azulejos con motivos de Goya, se vació de clientes. Traidores, gritaba yo en la soledad de mi estudio, rompiendo platos contra el suelo de baldosa. Y entonces llegó la traición que me partió en dos. Mi hermana Elena, la misma que ahora se arrodillaba en la plaza, había estado susurrando a mis espaldas. Descubrí una carta en el buzón: Carla, tu familia es una vergüenza. He hablado con el obispo, si no renuncias a esa farsa, que quitaremos a la niña por su bien. Era de un abogado de Toledo, pagado por ella. Victoria me encontró hecha un ovillo en la cocina, la carta hecha trizas en mi mano. No llores, amor. Lucharemos. Pero en mis ojos vi el miedo: ¿y si perdíamos a Sofía? Esa noche por primera vez dormimos separadas, yo en el sofá con el eco de los grillos, preguntándome si nuestro amor valía el precio de una infancia destrozada. Los días siguientes fueron un torbellino de papeles y lágrimas, como si el viento de levante hubiera barrido nuestra casa, dejando solo polvo y recuerdos. Contratamos a un abogado de Madrid, un tipo con corbata floja y acento andaluz que olía a colonia barata, quien nos advirtió: en Castilla, la ley protege pero el pueblo mata. Sofía, ajena a la tormenta, seguía pintando margaritas en sus cuadernos, preguntándome por qué las flores no tenían color de piel. Porque el sol las besa a todas igual, mi sol, le respondía, besando su frente mientras Victoria negociaba con la cooperativa para salvar su empleo. Pero el secreto de mi abuelo me pesaba como una losa. ¿Y si Elena lo usaba para desacreditarme? Tu familia colaboró con los asesinos de amantes como nosotras, podría decir, y el escándalo nos hundiría. La entendí de pronto en una siesta abrasadora de julio, mientras podaba los rosales que bordean el río. Elena siempre había sido la obediente, la que se casó con un ganadero mediocre para salvar el nombre, la que parió 3 hijos varones que ahora pastoreaban el odio familiar. Yo, en cambio, había elegido la libertad, dejar la finca familiar para estudiar en Albacete, enamorarme de Victoria en una manifestación por los derechos LGTB en Toledo, donde ella llevaba una bandera arcoíris cosida con hilo de seda. Somos guerreras, Carla, como las de la guerra civil, me dijo entonces, y yo creí en ello. Pero ahora, con Sofía entre nosotras, la guerra era personal. Decidí confrontarla, la invité a la finca bajo pretexto de reconciliación, con un plato de migas manchegas humeantes y una botella de airén de la cosecha de Victoria. Elena llegó en su Seat viejo con el pelo recogido en un moño severo y los labios pintados de rojo sangre. Hermana, ¿has venido a pedir perdón o a clavarme el puñal?, le espeté al servirle el vino. Se sentó rígida, mirando a Sofía jugar con el gato en el patio. He venido a salvarte, Carla. Esa niña no pertenece aquí. ¿Y tú con Victoria?
Es antinatural. Mamá me lo dijo en su lecho, Lena, protege la casa de la perdición. Sus palabras fueron como vinagre en una herida abierta. ¿Antinatural? Mira a tu alrededor. La naturaleza es el guadiana, que corre sin preguntar permiso. Sofía es nuestra, Elena, sangre o no. Ella se levantó, derramando el vino, eres una egoísta. Por tu capricho el pueblo nos mira como a apestadas. Javier perdió clientes por tu culpa. Y entonces el secreto salió de mi boca como un vómito, y tú sabes lo de abuelo. ¿Lo usarás para destruirnos? Elena palideció, sus ojos como pozos secos. Eso fue la guerra, Carla. Él salvó a la familia. Tú la condenas. Se fue dando un portazo, y yo me derrumbé en brazos de Victoria, que había oído todo desde la ventana. Lo siento, amor. Mi sangre es veneno. El juicio por la custodia fue un circo medieval en los juzgados de Ciudad Real, con jueces de toga negra y testigos que mentían como bellacos. Elena testificó primero con voz de mártir, mi hermana vive en pecado, exponiendo a la menor a influencias depravadas. ¿Y esa niña? No encaja en nuestra cultura. Las palabras depravadas resonaron como un latigazo, y vi a Sofía encogerse en el banquillo de los niños, dibujando espirales en su libreta para no llorar. Mi turno llegó como un vendaval, subí al estrado con el corazón latiendo al ritmo de una saeta flamenca, y hablé de nosotras. Señores jueces, amo a Victoria desde que el mundo era gris. Adoptamos a Sofía porque el amor no elige color ni forma, la elegimos porque su risa ilumina nuestras mañanas como el sol de la Mancha. ¿Pecado? El pecado es el odio que nos rodea. Victoria testificó después, su voz firme como el acero de Toledo, somos madres, no monstruos. Pregunten a Sofía. Y la niña con 8 años pero sabiduría de anciana, miró al juez, quiero quedarme con mis mamis. Ellas me quieren de verdad. El fallo fue un respiro amargo, custodia compartida, con visitas supervisadas por servicios sociales. Victoria, grité al salir, abrazándola bajo la lluvia que caía como lágrimas divinas. Pero el pueblo no perdonaba. Boicot total, las puertas de las tiendas se cerraban a nuestro paso, los niños tiraban piedras a Sofía en el camino al colegio, y Victoria perdió su puesto en la cooperativa. Buscaré trabajo en Madrid, murmuró una noche mientras cenábamos sopa de ajo en silencio. ¿Y nosotras? Sofía, pregunté, el pánico subiéndome por la garganta. Lucharemos como siempre. Pero en sus ojos vi la grieta, el cansancio de ser el escudo. Esa semana un incendio accidental arrasó parte de la finca, olía a queroseno, y supe que era Javier. Llamé a la Guardia Civil, pero el sargento Primo Segundo archivó el caso, cosas de familia, doña Carla. Sofía, mi luz negra, empezó a cambiar. A los 14 se volvió callada, pasando horas en el río, lanzando piedrecas al agua como si invocara espíritus africanos que ni siquiera conocía. Mami, ¿por qué soy diferente? ¿Por qué ellas me llaman la mulata de las maricas?, me preguntó un atardecer, con las piernas colgando del puente romano. Yo la abracé oliendo a barro y a infancia perdida, porque el miedo hace ciegos a los tontos, mi reina. Tú eres la joya de Castilla. Pero por dentro la culpa me devoraba. ¿Había sido egoísta al traerla a este infierno? Victoria notó mi tormento y me llevó a una romería en Almodóvar del Campo, donde bailamos sevillanas bajo las estrellas, fingiendo que el mundo era nuestro. Recuerda, Carla, el amor es la única revolución que gana. Besó mi cuello, y por un momento el fuego renació. Sin embargo, la traición mayor acechaba en las sombras. Descubrí que Elena había contactado a un terapeuta de Ciudad Real, un charlatán que prometía curar a Sofía de su confusión familiar. Cartas interceptadas, sesiones secretas en el convento. Mi hermana quería salvarla a mi costa. Confronté a Elena en su casa, una villa cutre llena de crucifijos y fotos de sus hijos mediocres. Eres una víbora. ¿Quieres robarme a mi hija por odio? Ella lloró por primera vez genuina, te quiero, Carla, pero esto nos destruye a todas. El pueblo. El obispo. El pueblo es un nido de cuervos. Y tú, su reina. Salí temblando, jurando romper lazos para siempre. Victoria me esperó en el coche con una manta y té de hierbas, no estás sola, amor.
Somos 3 contra el mundo. El año siguiente trajo una calma engañosa. Victoria encontró trabajo en una bodega de Valdepeñas, viajando mucho, y yo me dediqué a Sofía, clases de guitarra flamenca, visitas al Museo del Quijote en Argamasilla, donde le conté historias de molinos y sueños imposibles. Pero el secreto de mi abuelo resucitó como un fantasma. En una cena familiar forzada por Navidad, Javier, borracho de anisete, lo soltó: tu abuelo fusiló a mariconas como tú en el 36. ¿Y ahora finge ser santa? El silencio fue ensordecedor. Sofía corrió al baño, Victoria me apretó la mano, y Elena. Elena me miró con piedad. Era la guerra, murmuró. Pero para mí, era el fin de la ilusión. Esa noche confesé todo a Victoria: mi sangre lleva plomo, amor. ¿Merezco a Sofía? Ella me besó con furia: tu sangre es la mía ahora. ¿Y la de ella? Poco a poco Sofía floreció. A los 16, ganó un concurso de poesía en el instituto con versos sobre Madres de 2 alas, una niña de ébano en tierra de Quijotes. El pueblo aplaudió a regañadientes y por un tiempo creí en la redención. Pero el destino, ese torero cruel, tenía otra cornada preparada. El verano de sus 17 años, Sofía se enamoró. No de un chico del pueblo como temía en mis pesadillas más oscuras, sino de una chica, Lucía, hija del panadero, con pecas como estrellas y una timidez que recordaba a Victoria en nuestra juventud. Las vi por primera vez en la fiesta de la vendimia, bailando un fandango torpe bajo las guirnaldas de uvas, y mi corazón se hinchó de orgullo y terror. Mami Carla, ¿está bien que me guste así?, me preguntó Sofía al volver, con las mejillas sonrosadas como el vino tinto. La abracé fuerte: mejor que bien, mi vida. Es el amor verdadero, el que no miente. Victoria, al oírlo, sonrió con lágrimas: bienvenida al club, pequeña. Pero cuidaos, este pueblo come corazones. Al principio fue un secreto dulce como robar higos del huerto vecino. Paseos al atardecer por el parque de Gasset, besos escondidos tras los cipreses del cementerio, cartas perfumadas con lavanda que Sofía guardaba en una caja de madera. Yo y Victoria las cubríamos: vamos al cine en Manzanares, decían, y nosotras asentíamos, sabiendo que era a los Olivares. Pero los murmullos volvieron, más venenosos: la negra ahora es marica también. Heredó el vicio de sus madres. Elena, en un arrebato de preocupación, visitó a Lucias padre: tu hija con esa influenciará mal. El panadero, un hombretón con manos amasadas en harina y prejuicios, prohibió la relación. Lucía lloró en nuestra puerta una noche de tormenta: señorita Carla, no puedo. Mi padre dice que soy una vergüenza. Sofía se rompió como cristal manchego. Días enteros en la cama, negándose a comer las tortas de anís que le horneaba, mirando al techo como si buscara respuestas en las vigas de encalado. Es como nosotras, amor, le dije a Victoria, mientras la arropábamos. Sí, pero peor: es joven, y el mundo aún no ha aprendido. Intentamos mediar: una cena con el panadero en la taberna El Hidalgo con platos de pisto manchego y vino para ablandar voluntades. Don Manuel: el amor es como el pan, se amasa con las manos que Dios dio, argumenté. Él gruñó: Dios hizo hombre y mujer, no estás. Aberraciones. Mi Lucía se casará con un buen chico. Victoria intervino, su voz como un látigo: y si no, la obligará a una vida de mentiras. ¿Como tantos en este pueblo? El hombre se fue ofendido, y la brecha se ensanchó. Entonces llegó la primera grieta en nuestro amor. Victoria, exhausta de viajes y rechazos, empezó a llegar tarde con olor a tabaco y a excusas. Reuniones en la bodega, decía, pero yo veía las ojeras, el teléfono que vibraba en la noche. Una tarde, revisando su chaqueta: perdón, Dios, por la desconfianza, encontré una nota: esta noche en el motel de Daimiel. No me falles, V. El mundo se derrumbó. ¿Quién era esa, V? Confronté a Victoria en la cocina, con Sofía en el colegio. ¿Me traicionas ahora? ¿Después de todo? Ella palideció, las lágrimas cayendo como gotas de lluvia manchega. No es lo que piensas, Carla. Es una amiga de la universidad. Necesitaba hablar. Pero el secreto salió: era una ex, una tal Marta, que la buscaba para recordar viejos tiempos. ¿Y tú vas?, grité. Porque soy humana, Carla.
Este pueblo nos ahoga, y a veces necesito aire. Fue nuestra primera pelea de verdad, con platos volando y palabras como navajas. Tal vez Elena tenga razón. Somos un error. Sofía lo oyó todo al volver, escondida tras la puerta. Mamis, se van a separar. Me dejarán sola. Aquel llanto nos unió de nuevo, durmiendo las tres en la cama grande, con promesas susurradas al amanecer. Pero la semilla de la duda germinó. Yo empecé a cuestionar todo. ¿Nuestro amor era suficiente para Sofía? ¿O la estábamos condenando a ser la paria eterna? Victoria juró lealtad, quemando la nota en la chimenea. Eres mi vida, Carla. Solo tú. Y creí, porque el amor en La Mancha es como el vino, se embriaga de fe. El clímax se gestó en la Semana Santa, cuando las procesiones llenan Ciudad Real de nazarenos encapuchados y pasos que pesan como culpas colectivas. Sofía y Lucía se escaparon a la ermita de Alarcos, besándose bajo la luna llena, pero alguien las vio, Javier, mi querido primo, el incendiario. Al día siguiente el escándalo estalló en el mercado. La mulata corrompe a la hija del panadero. Llamad al obispo. El panadero, furioso, denunció a Sofía por seducción indebida, un cargo absurdo que olía a venganza homófoba. La Guardia Civil llegó a nuestra puerta al alba, con Sofía aún en pijama. Señorita, acompáñenos para declarar. Victoria se interpuso, es una menor. Esto es persecución. Pero se la llevaron, y yo corrí al juzgado, gritando en la plaza, dejad a mi hija. Sois bestias con cruces. Pasamos el día en vilo, Victoria paseando como leona enjaulada, yo rezando en la catedral por primera vez en años, arrodillada ante la Virgen del Prado. Si existe justicia, devuélveme a mi niña. Elena apareció al atardecer con rostro compungido. Carla, lo siento. Javier. Exageró. Exageró. Han humillado a Sofía. Ella bajó la mirada, el pueblo está loco. Pero puedo hablar con el alcalde. Desconfié, pero acepté, cualquier ayuda era un salvavidas. Horas después Sofía volvió con los ojos hinchados pero la cabeza alta. Me preguntaron si era normal. Les dije que el amor es normal, mami. La abracé hasta doler y Victoria preparó chocolate caliente con churros, como en las noches de tormenta. Pero la traición de Elena no era sincera. Descubrí por un soplo de una vecina arrepentida, que había sido ella quien alertó a Javier. Quería proteger a la niña, confesó la vecina. Confronté a mi hermana en la iglesia, durante la procesión del silencio, Judas con faldas. ¿Cuánto más para destruirnos? Elena sollozó, te quiero, pero el pecado nos arrastra. El pecado es tu odio, Elena. Vete de mi vida. Desde entonces el puente familiar se rompió para siempre. Sofía, fortalecida, rompió con el miedo. Organizó un taller de poesía LGTB en el centro cultural, invitando a Lucía y a otras chicas valientes. El pueblo murmuró, pero algunas vinieron, viudas solitarias, madres con secretos. Victoria y yo las apoyamos, sirviendo vino y aceitunas, sintiéndonos por fin parte de algo. Esto es la victoria, amor, me dijo Victoria una noche, mientras veíamos a Sofía recitar bajo las luces. Pero el destino, caprichoso como un toro en la plaza de toros, guardaba el golpe final. Otoño trajo hojas secas y un viento que susurraba profecías. Sofía, a punto de cumplir 18, soñaba con estudiar Bellas Artes en Madrid, escapando del yugo manchego. Quiero pintar nuestras historias, mami, amores negros en tierras blancas, me dijo mientras empaquetaba lienzos en el desván. Victoria y yo la animamos, pero el corazón se me encogía, ¿la perderíamos? Nuestra finca con sus paredes encaladas y patios de azulejos sevillanos, había sido su refugio, ahora parecía un nido vacío. Quédate un poco más, suplicó Victoria una tarde, mientras cosechábamos uvas en los viñedos. Sofía rió, volveré, mami Vic. Para segar lo que plantamos. Pero el pasado no suelta fácil. Javier, ese lobo con piel de cordero, reapareció con una oferta envenenada, primo, vende la finca. Te doy un buen precio, el pueblo necesita tierra para un nuevo viñedo tradicional. Rechacé con desprecio, ni por todo el oro de las minas de Almadén. Él sonrió torcido, entonces sufre. Hay deudas pendientes. Del incendio. ¿Aquello me heló, chantaje? Investigamos y hallamos papeles falsos,
deudas inventadas por la cooperativa, firmadas con mi nombre. Elena estaba detrás, para salvar el patrimonio familiar. Llamé a mi hermana, has ido demasiado lejos. ¿Quieres arruinarnos? Su voz era un hilo, es por tu bien, Carla. Vuelve al redil. Nunca. La crisis económica nos golpeó como una sequía. Sin ingresos estables vendimos joyas de familia, las que mi abuela usaba en las romerías. Victoria, orgullosa, rechazó ayuda de sus padres en Sevilla. Somos independientes, Carla. Pero el estrés nos carcomía. Discutíamos por tonterías, ¿por qué no vendes el taller? Porque es mi alma. Una noche, tras una feria donde nos ignoraron, hicimos el amor con furia contenida, susurrando promesas en la oscuridad. Te amo más que al pan y al vino, gemí, y ella respondió, y yo, más que a la vida. Pero al amanecer encontré su maleta medio hecha, solo por si acaso, amor. Para Sofía. El malentendido mayor nació de eso. Sofía al verlo creyó que Victoria se iba por su culpa. Es por mí. Por ser negra, por ser. Como ustedes. Corrió al río y la encontramos horas después, sentada en la orilla, con los pies en el agua fría. No quiero ser una carga, sollozó. Victoria la abrazó, eres nuestro milagro, tonta. Pero la semilla de duda creció, ¿y si Sofía nos culpaba en secreto? Intentamos terapia familiar en Toledo con una psicóloga que entendía de amores no normativos. Hablad sin filtros, nos dijo. Y lo hicimos, confesé mi miedo a no ser suficiente madre, Victoria, su culpa por no protegernos mejor, Sofía, su rabia por el racismo que la marcaba como extranjera en su propia tierra. Lágrimas y risas se mezclaron, como en una zarzuela de sorrows y alegrías. Navidad trajo una tregua falsa. Invitamos a Lucía y su familia, y milagrosamente el panadero vino con pan recién horneado y una disculpa tartamuda, he visto el daño. Perdonad. Comimos pavo asado con salsa de almendras, cantando villancicos manchegos, y por un instante creí en el perdón. Pero Javier irrumpió borracho gritando fiesta de sodomitas. El abuelo se revolvería en la tumba. Lo echamos, pero el veneno se filtró. Esa noche Sofía me confesó, mami, a veces odio ser yo. Ojalá fuera blanca y recta. Sus palabras me destrozaron, ¿por qué, mi amor? Para no haceros sufrir. La abracé, sufrimos por amor, no por ti. El invierno fue cruel, heladas que mataron los olivos, deudas que crecían como maleza. Victoria se hundió en el trabajo ausente y yo en la paranoia. Una carta anónima llegó, Victoria te engaña con la enóloga de Valdepeñas. Corrí a la bodega, irrumpiendo en la oficina, ¿es verdad? Ella, con los ojos rojos, negó, es una calumnia, Carla. Para separarnos. Pero encontré un mensaje en su teléfono, te echo de menos, V. Ven pronto. Era Marta, la ex, no la enóloga. El malentendido explotó, me has mentido. Solo charlaba para cerrar heridas. Gritamos hasta que Sofía intervino, parad. Sois mi mundo. Nos calmamos, pero la confianza se resquebrajó como una acequia seca. Primavera revivió la tierra, pero no nuestros espíritus. Sofía se graduó con honores, su discurso en el Teatro Quijano un himno al amor diverso, en Ciudad Real, donde Don Quijote luchó por sueños, yo lucho por el mío, ser libre. Aplausos dispersos, pero Lucía la besó en público y el mundo no acabó. Planeamos su mudanza a Madrid, con lágrimas y abrazos. ¿Volverás, verdad?, preguntó Victoria. Siempre, mami. Para segar las uvas del amor. Pero el alto trago llegó en junio, durante la festividad de San Pedro. Un accidente, Sofía y Lucía en moto por la carretera a Almagro, un camión ebrio las embiste. No grave, pero Sofía en el hospital con fracturas y un hematoma que la dejó dormida 3 días. Corrimos al Hospital General, yo rezando en voz alta, no te la lleves, Virgen. Es mi luz. Victoria sostenía mi mano, pálida como un sudario. Elena llegó arrepentida, he fallado como hermana. Pero el verdadero shock fue Javier, confesando en la sala de espera, fui yo quien pagó al camionero. Por venganza. Quería asustarlas, no. Lo golpeé, mis puños como martillos en su cara pecosa, monstruo. Por un linaje podrido.
La policía lo arrestó y el pueblo, al enterarse, se volvió contra él. Pero para nosotras, el daño era irreparable. Sofía despertó débil, susurrando, «Mami, ¿por qué tanto odio?» Le mentí, porque el miedo ciega, pero el amor ve. Victoria y yo velamos turnos, redescubriendo nuestro lazo en cafeteras compartidas y silencios cómplices. «Perdóname por dudar», le dije. «Y tú a mí por no ser más fuerte». Elena visitó, suplicando, «Ayúdame con Javier. Es familia». Rechacé, «No más sangre tóxica». Sofía se recuperó lentamente pintando desde la cama, lienzos de ríos oscuros y mujeres entrelazadas. Luciano se apartó y su padre, transformado, trajo rosquillas caseras. El pueblo murmuraba menos, avergonzado por el escándalo. Pero yo sabía, la verdadera tormenta se avecinaba. El sol de noviembre pintaba Ciudad Real de oro sucio, como si el cielo dudara entre perdonar y castigar. Sofía, ya de 18 primaveras, caminaba con muleta por la plaza mayor, su piel brillando contra el empedrado antiguo, lucía a su lado como una sombra leal. Victoria y yo la seguíamos, mi mano en su cintura, un gesto que ya no escondíamos. «Mira, amor, hemos sobrevivido», murmuró Victoria, y yo asentí, aunque el peso de los años me doblaba como un olivo anciano. Pero entonces el eco de voces suplicantes rompió la paz, mi hermana Elena, de rodillas, con el rostro surcado de arrugas prematuras, y detrás, un corro de vecinos, el panadero, la maestra de las carmelitas, hasta el alcalde con su bigote canoso. «Carla, por piedad. Javier está en la cárcel, las deudas nos ahogan, el pueblo se muere sin tu ayuda». Ahí estaba el Oop del destino, años de burlas, ahora convertidas en mendrugos de orgullo. Recordé las risas en la feria, los boicots en el mercado, las noches de llanto con Sofía acurrucada. «¿Ayuda?» «De mí, la maricona con la negra», escupí, mi voz rebotando contra la estatua de Cervantes, que parecía juzgarnos con ojos de bronce. Elena alzó las manos, temblando, «Fuimos ciegos, Carla. Tu hermana. Nuestra sangre. Nos ha enseñado. Javier confiesa todo, el incendio, el chantaje, las mentiras. Pero sin ti, la cooperativa quiebra, y con ella, el vino de la Mancha». El panadero añadió, voz ronca, «Perdona a Lucía y a mí. He visto el amor en vuestros ojos, es más puro que el mío». Victoria me apretó la mano, sus ojos azules como el Guadiana en tormenta, «Es tu decisión, amor. Pero recuerda, el perdón no es debilidad». Sofía, desde su muleta, habló, «Mami, ellos nos rompieron, pero, ¿y si nosotras las reparamos? Como en tus cuentos de Quijote». Su sabiduría me desarmó. Miré al grupo, beatas arrepentidas, hidalgos humillados, el cura con su alzacuellos torcido. «Han pedido perdón a Sofía», susurró la maestra. «En la escuela, ahora enseñamos diversidad. El alcalde ofreció subvención para tu taller y tierras para la finca. Sé alcaldesa honoraria de la igualdad». El conflicto rugía en mí, perdonar a quienes nos apedrearon. Mi abuelo, el falangista, había matado sueños como el nuestro, mi familia, los había enterrado. Pero Victoria, mi faro, me recordó en una parte, el humanismo español es eso, Carla, saetas y redención, como en las procesiones. Asentí, el corazón dividido. «Levantaos», dije al fin. «No por vosotros, sino por Sofía y por las que vendrán. Ayudaré. Con condiciones, terapia para todos, clases contra el odio en las escuelas, y un monumento a las familias diversas en la plaza». Aplausos tímidos, lágrimas colectivas. Elena me abrazó, «Gracias, hermana. Te quiero». Dudé, pero la abracé de vuelta, y yo, «Pero no olvides, el amor gana guerras». Los meses siguientes fueron un renacer lento como la vid después de la poda. Ayudé a reestructurar la cooperativa, pintando etiquetas de botellas con escenas de amores entrelazados, vino de la Mancha, sabor a libertad. Sofía se fue a Madrid, pero volví a fines de semana, con Lucía y lienzos que colgamos en la finca. «Mira, mami, pinté nuestra historia», dijo mostrando un tríptico, nosotras tres en el río, sombras de odio disipándose al alba. Victoria y yo redescubrimos la pasión en caminatas por los campos, besos bajo olivos que ya no temían testigos. «Hemos ganado, amor», me dijo una noche mientras cenábamos cordero asado con vino de su cosecha. «No ganado, sobrevivido con gracia». Pero el final no fue de cuento rosa, fue humano con espinas.
Elena murió un año después, de un cáncer que ocultó como sus pecados. En su funeral, en la catedral, leí una carta suya: Carla, perdóname. Tu amor me enseñó a volar. Lloré por la hermana perdida, no la enemiga. Javier cumplió pena saliendo cambiado, ahora defiende causas LGTB en el pueblo, un Quijote tardío. El pueblo cambió poco a poco, banderas arcoíris en la feria, libros de Federica Montseny en la biblioteca. Sofía, ahora artista en auge, expone en Toledo: dedico esto a mis madres, Carla y Victoria, que me enseñaron que el amor es negro, blanco, lésbico, manchego, universal. Lucía y ella planean boda en nuestra finca, con el Guadiana de testigo. Yo a los 42, miro el horizonte desde la terraza, Victoria a mi lado, su cabeza en mi hombro. ¿Ha valido la pena, verdad?, pregunta. Sonrío, cada lágrima, cada herida. Porque al final el amor no se burla, redime. Y así en Ciudad Real, donde los molinos aún giran, nuestra historia se teje en el tapiz de la Mancha, un hilo negro de pasión, blanco de perdón, arcoíris de esperanza.